Tanggi kok rui kok narglia. Thokok made klaika phemlok made klaika. Bisi kaisni laiwi thangjak tabok jora mung samalia. Jengdrana phunugui tongmakhe jompui hafarobo kaisa rung nokotor tangjak mani. Nukhung kaisi tham eba 13 nukhungni nokthai drum drum nawi tangjak mani nobodaya rung nok. Paijak no ungui thangkha bebak samung tabok phiokna simi se tongsiwo. Phiaba sekang kok romani ro kok naruk jaklia ni bagai. Nok thai ni soi soi nok phang rok phiok rona rolia. Mono tiwi kisatong phlama nukjakha 30 April salmari kokti salo. Jompui jola takar jolani naimotang sipai rok uthomna nangkha. Uthomna nangkha sub division ni tangphang rok malaina nangkha bagra rok bai. Phiaba borokni kok thaisano sekangwo gosemani abo bebak rogradi angye hangke phiogui maya. Borokni bisingte saimanjakha sabo busuk manthai kalai kaisi tham nukhungno srai srai khaiwi suwi rojak tongo. Phiaba YYDM SDM rok bai malai wibo kok thaisa phano sajakliya bisi kaisini laiwi thangkha tabok jora mung samanliya. Yang rung nok khe khulokna simi se baki tong ruksuo bebak paijak srai srai. Drum drum nok thaibo rabar kabangma kaijak podre porbu phangwa phang kaijak. Abu phangwa phang no naiwi no sabo busuk manthai kalai suyui srai srai rojak. Borokni sil samung sabo busuk manthai kalai srai srai sui rowibo bisi kaisini laiwi thangibo YYDM SDM bai malaiwibo kok thaise phano sajakliya mungsano rojakliya agibo gosijak tongmani. Abonono kokti salo paithakni yakanawi get tala rokha. Borokni gose jakmani borokni manthaino ruya sak khulogui manliya hanai srai srai sakha kaisi thamno khungni bagra rok. Tabok sengmung kajak tangui borokno bisi kaisini guriroi tongjakha. Tangui borokno kok rowi kok naruk jakliya. Borokno ba thokok jakmani klaikha phemlok jakmani klaikha. Bisi kaisini laiwi thangjak tangui mungsa borokno rojakliya. Abono sengmung tabok. Bureau Report iNews. Bây giờ lá cải xe ya. Lá cải xe bút phẳng đara. Tại ở đâu cũng ở cái sự có sự sáng nay cái chuyện bây giờ. Giờ ta bảo rajin mà orang rồi khai hấp tưng sừng ba ta đara ba. Biết được tao sẽ thấy bữa sai được tao sẽ chọn tao sai Malaysia tai. Asal tang sai Malaysia. Tabu asal beri cakap lagu.